한번 보겠죠. អង្គជំរាបព្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គជំរាបធ្វើសំណាកាស្ដាប់សក្កិកម្មសាស័យដែលមានអាជ្ញានាម PTC WU 806កលាមជីសំណាកាលោកអែមហុយឡារីការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរាបក៏ហើយជឿជាចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចនោះ បាទចាប់តដំណើរការនីតិវិធីថ្មីបាទអង្គជំរះប្រកាសបើកសំណាកាបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាហើយសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះធ្វើសំណាកាស្ដាប់សក្កិកម្មសាស័យដែលមានអាជ្ញានាម PTC WU 806 ក្រុមជីសំណាកាលោកអែមហុយឡារីការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏ហើយជឿជាចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សវនកម្មថ្ងៃនេះកលាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទុកឃុំខ្លួនខាងក្រមសាស្ត្រសវនកម្មនេះ
ដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កលាមជារួចហើយសាក់សីដែលនឹងត្រូវបកដល់សក្តិកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺមានហាសនាមពី TC ឬភាគីដែលមិនដឹងរដ្ឋវិនាមួយដែលត្រូវទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីរូបនេះបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយនៅចំពោះមុខបតាមបែកកាលពីព្រឹកមិញនេះសាក់សីស្ថិតនៅក្នុងបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាសាក់សីរូបនេះភ្នែករបស់គាត់មានបញ្ហាគឺគាត់មិនអាចមើលអក្សរឃើញទេសូមអរគុណលោកធាន សួស្តី លោក សាក់សី តើ លោក ឈ្មោះ អី ខ្ញុំ ឈ្មោះ អ៊ីវុន បាទ អរគុណ លោក អ៊ីវុន តើ លោក អាយុ ប៉ុន្មាន ឆ្នាំ ហើយ ឆ្នាំ នេះ កុំឲ្យ តន់ ឆ្លើយ តប លោក អ៊ីវុន ចាំ ក្បាល មីក្រូហ្វូន ឲ្យ លើក ក្រហម សិន ណា ខ្ញុំអាយុ79ឆ្នាំអរគុណហើយលោកអ៊ីវុនលោកមានទីកន្លែងកំណើតណានៅកន្លែងណាដែរស្រុកកំណើតរបស់លោកស្រុកកំណើតខ្ញុំនៅឃុំសំរោងស្រុកជាក្រែងអត់ណាស្រុកណាសូនិគម សម័យបច្ចុប្បន្ននៅស្រុកជាក្រែងនៅភូមិអីឃុំអីទៅស្រុកជាក្រែងនៅភូមិយាងឃុំអីទៅឃុំសៃលោក
បាទអរគុណហើយសប្តាហ៍លោកធ្វើអីលោកអ៊ីវុនអត់មានធ្វើការអុយទេឪពុកបង្កើតលោកឈ្មោះអីនិងម្ដាយបង្កើតរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអីម្ដាយបង្កើតខ្ញុំឈ្មោះរស់ប៉ែនឪពុកបង្កើតខ្ញុំឈ្មោះលឹមអ៊ីចុះប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប៉ុន្មាននាក់ពួនខ្ញុំបាទឈ្មោះលុយហ៊ីងកូនខ្ញុំឈ្មោះ8នាក់អស់កូនខ្ញុំ8នាក់បាទអរគុណលោកអ៊ីវុនតាមរបាយការណ៍របស់កម្មាធិការសហនការអមិញមែននេះថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺថាលោកមិនមានជាប់ចំណងតាក់ទងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនុនជានិងលោកខឿនសំផននិងបកគលទាំងឡាយដែលត្រូវបានទទួលយកជាភិក្ខុដើមម្ដងរដ្ឋបែបនេះនៅក្នុងត្រង់រឿងក្តីនេះទេតើរបាយការណ៍នេះពិតជាត្រឹមត្រូវដែរឬទេពិតជាត្រឹមត្រូវហើយហើយលោកបានស្បត់នៅមុននឹងចូលមកចំពោះមុខអង្គជំរះនេះស្បត់នៅចំពោះមុខអ្នកតាតបងដែកនៅខាងកើតសាសនាការនេះខ្ញុំបានស្បាត់រួចហើយបាទអរគុណលោកអ៊ីវុនតទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីយកិច្ចចំពោះលោកក្នុងឋានៈលោកជាសាក្សីនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនាពេលនេះអំពីសិទ្ធិលោកអ៊ីវុននៅក្នុងឋានៈលោកជាសាក្សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីជំនុំជំរះនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបនៅសំណួរឬការដែលសុំឲ្យលោកធ្វើអត្ថាធិប្បាយដែលនាំឲ្យចម្លើយរបស់លោកដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងហើយអំពីករណីយកិច្ចលោកអ៊ីវុនក្នុងឋានៈលោកជាសាក្សីត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរដែលនាំឲ្យចម្លើយតបរបស់លោកឬការធ្វើអត្ថាធិប្បាយរបស់លោកដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងដូចយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិរបស់សាក្សីរួចហើយអ្ហ្មងមិញនេះហើយក្នុងឋានៈជាសាក្សីត្រូវតែឆ្លើយឲ្យការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏បានធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុនៅហេតុការណ៍ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលោកអ៊ីវុនតើលោកដែលធ្លាប់បានផ្ដល់តក្កកម្មឬក៏ផ្ដល់កិច្ចជំភាសជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតដែរឬទេក្នុងរយៈពេលកន្លងមកមានដែរតាហើយការធ្វើនោះប្រហែលដងធ្វើនៅទីកន្លែងណានៅពេលណាលោកចងចាំដែរទេនៅកន្លែងនឹងផ្ទះម្ដងធ្វើនៅពេលណាលោកខ្ញុំចាំទេហើយធ្វើប្រមាណដងអង្គ3ដងទេ3ដង3ដងទេធ្វើ3ដងធ្វើនៅឆ្នាំណាដែរលោកអ៊ីវុនមកឆ្លើយណាចាំតាមតិចចាំក្បាលសុំឆ្លើយបាទក្បាលមីក្រូហ្វូនឲ្យប្រតិបត្តិការសុំឆ្លើយផ្លេចតែមិនដឹងជាឆ្នាំណាទេលោកបាទអរគុណមិនអីទេហើយនៅមុនពេលចូលមកចំពោះមុខអង្គជំរះនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬក៏បានស្ដាប់ការអានពីបុគ្គលណាម្នាក់នៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សក្ខីកម្មកាលពីពេលមុនជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហក្រមស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំរបស់លោកដែរឬទេមានតែអានតែអានយុំមិញហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនឹងចងចាំបានតើលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុដែល
ស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះពិតជាត្រឹមត្រូវសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងចម្លើយដែលលោកបានផ្ដល់ទៅកិច្ចសម្ភាសជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៅនឹងផ្ទះរបស់លោកកាលពីពេលមុននោះដែរឬទេត្រឹមត្រូវហើយបាទអរគុណហើយនៅក្នុងការសួរដេញដោចំពោះសាក់សីរំនេះអនុវត្តតាមវិធាន91ស្ទួននៃវិធានទៅក្នុងអវតកអង្គជំរះផ្ដល់វិធានការជូនទៅថាព្រះញ្ញាសួរដេញដោសាក់សីរំនេះមុនភាគីដតេទៀតនៅរឿងក្តីថាព្រះញ្ញារួមទាំងថាមន្ទីរនៅមុខមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសមនាការក្នុងការសួរសាក់សីរំនេះសូមអញ្ជើញតំណាងសាក់ព្រះញ្ញាMerci et bonjour Monsieur le Président, bonjour à Messieurs les juges, bonjour à toutes les parties. Monsieur le témoin, mon nom est Vincent Deville et je vais vous poser donc des questions au nom du bureau des coprocureurs. Je vais vous demander d'être très attentif aux questions que je poserai et de me signaler chaque fois que vous ne comprendrez pas une question, de manière à ce que je puisse la répéter. Je vous demande également d'être précis, de ne pas inventer de quoi que ce soit, et simplement répondre aux questions. Si vous ne savez pas, simplement dites-le et n'inventez pas. Voilà, je voudrais commencer avec une question concernant l'endroit où vous habitiez, ce que vous faisiez. À partir de quand avez-vous habité au village de Ying, dont vous avez déjà parlé? Khyom ruah nau nung phum Ying ni ruah nau tang pi chnam 5 chnam on 50 chnam hai.Quel était votre métier avant avril 1975 dans le village de Yin? Que faisiez-vous? បាទហើយមិញមានការខ្វះចន្លោះអង្គជំរះមិនទាន់បានតម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាតែអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមសកម្មភាពដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាចុះថ្ងៃទី5ខែធ្នូឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពរួមទំលះបងសិទ្ធចូលរួមនឹងមានវត្តមានដែរផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មការនៅថ្ងៃទី15ខែធ្នូឆ្នាំ2015បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនោះជាធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃ15ខែធ្នូឆ្នាំ2015បានគាត់ទំគាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះអង្គុយយូរមិនបាននិងផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីបន្ទប់ស្ថិតនៅក្រមសាលសន្និការនេះហើយផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន815នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោទនួនជាចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសន្និការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រមសាលសន្និការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសន្និការពេញមួយថ្ងៃនេះហើយប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោទនួនជាអាចចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសន្និការពីចម្ងាយក្នុងរយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការសន្និការសម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទបាទជាបន្តទៅទៀតផ្ដល់វិធានការជូនទៅថាបញ្ញារងអន្តរជាតិបន្តការតាំងសំណួរនៃដោចំពោះសាក់សីមែរស៊ីមីស៊ើលប្រេស៊ីដង មីស៊ើលតេម៉ូEst-il correct de dire que sous le régime du Kampuchea démocratique entre 1975 et 1979, le village de Ying faisait partie de la commune de Sangvoy, mais pas de la commune de Rousseilok?
Est-ce que ces deux communes n'ont pas été séparées par la suite, après le régime de Khmer Rouge? Ne formait-elle pas une seule commune auparavant et puis aurait-elle été séparée ensuite? D'accord, justement, nous allons nous concentrer sur cette période-là, 75 à 79. Et peut-être que vous pourriez nous dire, après la prise de Phnom Penh, le 17 avril 75, est-ce que vous avez occupé des fonctions particulières au sein de votre village de Ying? D'accord, je vais juste clarifier ce point avec vous. Dans votre procès verbal d'audition E3-7685, à la page 2 dans les trois langues, c'est à la deuxième question et réponse, on vous a demandé, après le 17 avril, que faisiez-vous? Et vous avez répondu, on m'a nommé membre du village. Ensuite, on m'a nommé médecin traditionnel du village. Que voulez-vous dire quand vous disiez, vous avez dit que vous étiez membre du village? Est-ce que cela veut dire que vous étiez membre du comité du village? Et jusqu'à quelle date environ, pendant combien d'années avez-vous été membre du comité du village? Vous avez dit également que vous étiez médecin traditionnel du village. Est-ce que c'était bien au village de Ying que vous avez été médecin traditionnel? Et est-ce que vous avez exercé ces fonctions-là jusqu'à... Est-ce que vous avez exercé ces fonctions? Est-ce que vous avez été guérisseur traditionnel jusque 79 et l'arrivée des Vietnamiens? En plus d'être guérisseur, est-ce que vous deviez travailler également dans une unité de coopérative aux travaux agricoles? Oui, je me situe toujours dans la période 75-79. Donc au village de Ying, vous avez dit que vous étiez guérisseur traditionnel jusqu'à 79. Est-ce que entre 76 et 79, vous avez également dû travailler dans les rizières ou à la construction de digues, de canaux? Attendez que la lumière rouge soit allumée, s'il vous plaît. Merci. Et lorsque vous travaillez dans les rizières, est-ce que vous habitez toujours au village de Ying?
Et si oui, à quelle distance de la pagode de Ksa, à quelle distance de la pagode de Ksa habitez-vous? À quoi servait cette pagode du village de Ying, donc la pagode Ksa, entre 1975 et 1979? Quels étaient les usages que les Khmer Rouge en avaient fait? Est-ce qu'il y avait des gens qui habitaient cette pagode durant cette période? Est-ce qu'il y avait une unité de miliciens ou des militaires qui étaient basés là en permanence? En tant que membre du comité du village entre 1975 et 1976, et puis plus tard en tant que médecin traditionnel, est-ce que vous étiez proche du chef du village ou de la coopérative? Est-ce que vous vous souvenez du nom du chef du village à l'époque entre 75 et 79, ou des chefs de village si jamais ils ont changé? Et qui était l'échelon supérieur du chef du village Soy? Comment s'appelait donc le chef de la commune de Sangvoy à l'époque? Et au niveau du district de Chikreng, est-ce que vous vous souvenez du chef de ce district? Dans quel secteur se trouvait le district de Chikreng à l'époque? Est-ce que vous le saviez? Je vais en revenir alors à ce qui s'est passé dans votre village et aux gens qui y habitaient. Et je voudrais m'intéresser à certains villageois de Ying. Est-ce que à l'époque, entre 75 et 78, vous connaissiez une jeune femme qui s'appelait Chanta? Chanta.
Est-ce que vous pourriez me dire où elle travaillait à l'époque? Est-ce que vous vous souvenez de sa famille et en particulier de ses grands-parents? Vous avez mentionné Ye Hai. D'autres personnes ont parlé de Ye Ma. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire concernant son nom? Merci. Une petite remarque à l'attention de l'interprète. Est-ce qu'elle pourrait se rapprocher du micro? Parce qu'on l'entend très mal. Merci. Monsieur le témoin, de quelle origine était Chan Tha ainsi que ses grands-parents? Chan Tha hay nang chi don chi ta nang chon chiet ay te ku ye hai no ku chon chiet Vietnam hay Chan Tha no ku kon kon chin chem te opok ve chmua hiu. Et qu'était-il arrivé aux parents de Chan Tha? Est-ce que vous le savez ou bien personne ne les a connus au village? Et la grand-mère alors de Chan Tha, est-ce qu'elle parlait vietnamien? Est-ce qu'elle s'habillait comme une vietnamienne, etc.? ឯបុនឆ្លើយតបនឹងចំនួនចុងក្រោយរបស់មិញចំនួនចម្លើយមិញលោកចាត់ទុកអត់បានឆ្លើយទេព្រោះលោកឆ្លើយក្បែរមីក្រូហ្វូនអត់ទាន់ប្រតិបត្តិការស្មើមិនទាន់ឆ្លើយព្រោះភាគីពាក់ព័ន្ធដទៃទៀតមិនទាន់បានស្ដាប់ទេរួមទាំងអង្គជំរះផង. Oui, j'avais tout d'abord demandé si la grand-mère de Chan Tha parlait vietnamien et également est-ce qu'elle s'habillait comme une vietnamienne, est-ce qu'elle célébrait les fêtes vietnamiennes? Est-ce que tout le monde au village savait donc que cette famille était une famille pour partie vietnamienne?
Alors, s'agissant d'une autre famille, est-ce que vous connaissez une habitante du village du Ying qui s'appelle Lon Khun? Est-ce que Lon Khun a scolté? Son mari à l'époque des Khmer Rouges s'appelait Chum. Est-ce que cela vous dit quelque chose? Loi Khun skul. Chum nu sia chum de. Est-ce que cette famille avait d'autres membres également, comportait d'autres membres? Et pourriez-vous nous dire lesquels? Est-ce que Chum avait des frères et sœurs, des parents, des nièces, des neveux? Chum nung po puan chumo chum nung loi khun hai chiet khmai ni loi khun no man kon oman chao no 8 niak nang 9 ni am nang 8 niak nang 6 niak 8 niak ha. Est-ce que Chum, comme vous l'avez dit au juge d'instruction, avait un petit frère appelé Kir et une sœur appelée Hong? Et de quelle origine étaient Chum, Kia et Hong? Chum, Kia, Hong, non? C'est chun chit ai dai. Mặt đai nó Việt Nam nè. Mặt đai nó Việt Nam, ở Pok nó Chen. Chum Si à nó. Est-ce que vous savez si Hong était marié? Et si elle avait des enfants ou des petits bébés en 1978. Effectivement, je vais vous lire alors un extrait, un procès-verbal de la nommée Lon Khun. C'est le procès-verbal E3-7686 à la page 3 dans chacune des langues. À la page 2, elle a d'abord confirmé que son mari s'appelait Si Chum. À la page 3, elle dit ceci. Je cite, « Je sais qu'il y avait son petit frère, Kia, sa sœur, Hong, et son mari, Chai, et les trois enfants de Hong, et ma belle-mère, Niao, N-H-A-V. Ils ont tous été emmenés exécutés. Les trois enfants de Hong sont... Le premier avait 3 ans, le deuxième commençait à savoir marcher et le dernier avait 1 semaine. Ils vivaient dans un même village, mais on était loin les uns des autres. J'étais à Okandal et eux étaient du côté de Nal Chit, c'est-à-dire la route nationale.
Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire concernant le fait que Hong et son mari Chai avaient trois petits-enfants et pas un seul? Et là aussi, comment saviez-vous que cette famille, et notamment Chum Kia Hong et leur mère Nao, était d'origine vietnamienne? Est-ce que durant la période comprise entre 75 et 78, les membres de ces deux familles, et vous avez dit que plusieurs d'entre eux étaient d'origine vietnamienne, pouvaient parler vietnamien, conserver leurs vêtements et leurs traditions, ou bien devaient-ils se comporter comme des Khmers? Je ne sais pas si vous avez compris que je parlais bien de la période 75 à 79, quand les Khmer Rouges étaient arrivés déjà sur place. Est-ce que ces personnes avaient le droit de se comporter comme des Vietnamiens, de parler leur langue en public, de porter des vêtements vietnamiens, de fêter les fêtes traditionnelles vietnamiennes? Donc là, vous voulez dire que les autorités du Kampuchea démocratique, Khmer Rouge, autorisaient les Vietnamiens à célébrer leurs fêtes entre 75 et 79? À part ces deux familles qui résidaient au village de Ying, y a-t-il eu des personnes d'origine vietnamienne qui se sont installées dans ce village ou dans d'autres villages de la région en même temps que les gens du peuple nouveau? Est-ce que vous avez jamais entendu parler dans votre district de Chikreng d'une déportation de familles vietnamiennes en 75 et 76?
Alors j'en viens à l'année 1978. Est-ce que durant cette année-là ou auparavant, vous savez si des listes de Vietnamiens ou de personnes d'origine vietnamienne ont été constituées par les chefs du village, et en particulier celui de Ying? Je voudrais clarifier ce point. Dans votre procès-verbal d'audition E3-7685, à la page 2, dans les trois langues, on vous a posé la question suivante. Les gens qui ont été exécutés, savez-vous de quelle nationalité étaient-elles? Vous avez répondu, j'ai entendu dire qu'ils étaient vietnamiens. Au moment où on réunissait tous ces gens, le chef du village avait des statistiques. Il leur disait qu'on les envoyait étudier. Et plus loin, à la page 3 en français, page 4 en anglais et page 4 en khmer, on vous demande, le chef du village qui avait la liste des statistiques des Vietnamiens avait-il l'ordre de sa hiérarchie? Vous avez répondu, oui, c'était l'ordre de sa hiérarchie. Fin de citation. Donc je vous repose la question, ces statistiques que le chef du village avait en main, quand avait-elle été établie et qui cela concernait? Qui est-ce qu'on listait à l'époque? Est-il correct de dire que vous avez rencontré les enquêteurs des juges d'instruction pour leur faire une visite de Vat Ksa, donc visiter les lieux, leur montrer certains endroits, à peu près, je crois, il y a 6 ans, 26 novembre 2009, si je ne me trompe pas. Je voudrais citer là aussi le rapport de situation géographique E3-8049 à la page 6 en français, 5 en anglais et 5 en khmer. Ce n'est pas un document que vous avez signé, je crois, mais le résumé dit ceci, un autre témoin, Yi Woon, n'a pas assisté aux exécutions, mais confirme que quelques mois avant celle-ci, les chefs de village ont reçu l'ordre de dresser la liste de toutes les personnes d'origine vietnamienne qui habitaient dans leur localité. Ces ordres venaient des autorités supérieures. Un jour, ils ont reçu l'ordre d'envoyer toutes les personnes identifiées à la pagode. Fin de citation. Thank you, Mr. President. I object to the way this question is framed. It makes it appear that he said it twice, once
to the investigators, which was then recorded in his WRI, and a second time when he was leading the investigators around the pagoda, but it doesn't follow at all from document E3/8049. So there's no two sources for this one statement. Je vais essayer d'éclaircir cela, Monsieur le Président. Est-ce que, Monsieur le témoin, vous vous souvenez avoir dit aux enquêteurs que les chefs du village avaient reçu l'ordre de dresser des listes des personnes d'origine vietnamienne plusieurs mois avant les exécutions qui ont lieu à Vat Ksach? Bien, je vais passer à un autre sujet. Est-ce que durant la période comprise entre 1975 et 1978, il vous est arrivé d'assister à des réunions importantes présidées par le chef du village, par le chef de la coopérative ou par le chef de votre commune? Je voudrais parler de la pagode de Ksach. Est-ce que vous en avez déjà parlé? Vous aviez dit que la pagode elle-même, le temple lui-même avait été endommagé et que la maison des moines servait à stocker le riz. Est-ce qu'il y avait d'autres bâtiments importants au sein de ce monastère? Est-ce que vous pourriez répéter ce que vous avez dit? Je ne pense pas avoir compris. Ah. D'accord. Et y avait-il un bâtiment séparé qui s'appelait la bibliothèque des livres sacrés? Quelles étaient les dimensions de ces bâtiments, la bibliothèque et la salle d'études? Est-ce que c'était de grands bâtiments ou est-ce que vous avez une idée de leur taille? Et la bibliothèque, était-ce un bâtiment séparé ou bien c'était le même bâtiment qui servait à deux fonctions? Si on longeait l'enceinte du monastère, en particulier du côté est, est-ce qu'on pouvait
voir ce bâtiment à travers la clôture. Et comment était cette clôture autour du monastère de Tsa en 1978? Comment pourriez-vous la décrire? Quel matériau était utilisé pour la construire? Pourriez-vous nous dire ce qui s'est passé à la pagode de Ksa en 1978, en particulier s'il y a eu des exécutions? Tout à l'heure, on a parlé de Chanta, on a parlé de Takut et de son épouse. On a également parlé de Chum, Kia, Hong, ainsi que d'autres membres de leur famille. Est-ce que vous savez si toutes ces personnes sont mortes à Wat Ksa ou bien ailleurs? L'interprète n'a pas saisi l'entièreté du nom. Est-ce que c'était le village de Chok, C-H-O-R-K, dans un endroit qui s'appelait Damban Andong Nurn? Très bien. Alors, on va essayer de reprendre cet événement, ces exécutions. On va d'abord à Wat Ksa, dans l'ordre. Et on reparlera tout à l'heure de ce qui est arrivé à Takut et à son épouse. Combien de mois, à peu près, avant l'arrivée des Vietnamiens, ont eu lieu ces exécutions à Wat Ksa, ces exécutions de personnes d'origine vietnamienne? En réalité, devant les enquêteurs des juges d'instruction, document E3-7685, à la page 2 dans les trois langues, vous aviez dit que c'était 5 mois avant la libération de 1979.
ce qui aurait fait, si on compte bien, août 78. Est-ce que c'était un mois avant ou cinq mois avant? Est-ce que vous vous en souvenez? Peut-être pourriez-vous nous dire si c'était la saison. ចាំរាប់ដំណួរថាស្អីចាំរាប់ដំណួរបន្តទៀតភាគីគេនឹងតាំងដំណួរបន្តទៀតចាំរាប់ដំណួរសិនសូមឆ្លើយហើយស្ដាប់ដំណួរឲ្យយល់ហើយឆ្លើយតបកម្រិតចាំបាច់នឹងពេញលិញតបនឹងសំណួរបានហើយជាវាងអត្ថាធិប្បាយច្រើនហួសដែលអត់ប្រយោជន៍ដែលមិនឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរ Merci, Monsieur le Président. Monsieur le témoin, pour vous aider à vous souvenir, peut-être pourriez-vous nous dire s'il s'agissait de la saison des pluies ou de la saison sèche. Est-ce que c'était le moment où on repiquait le riz ou le moment où on le moissonnait? Est-ce que vous vous souvenez de ce genre de détails pour vous aider à vous repérer dans le temps? Savez-vous pourquoi? Ou avez-vous jamais entendu des cadres Khmer Rouge dire pourquoi ces gens d'origine vietnamienne ont été rassemblés et exécutés à Bat Ksa? Est-ce que vous n'avez jamais entendu que dire que les Vietnamiens étaient des ennemis de la Révolution? I object to this question because I have no idea what the source for this question is. There are indeed documents, revolutionary flags, they all, including Pol Pot's speech, for instance, speak about Vietnam as the enemy. As a matter of fact, in his last interview with Elizabeth Becker, Pol Pot goes at length to make a distinction between, on the one hand, the Yun, who he always refers to as the Vietnamese communists or the Vietnamese government, and the Vietnamese people. So saying that the Vietnamese as such is the enemy of DK is without any source. Je ne suis pas sûr qu'on ait besoin d'une leçon d'histoire de la part de la Défense. Ma question était très simple. Est-ce que, et je compte la reposer, M. le Président, est-ce que vous avez jamais entendu dire, lorsque vous étiez dans ce village, des personnes officielles dire que les Vietnamiens, les personnes d'origine vietnamienne, étaient considérés comme des ennemis de la Révolution? Je n'ai pas entendu.
Vous avez parlé de familles d'origine vietnamienne rassemblées à la pagode, puis pour y être exécutées. Savez-vous comment ces personnes ont été amenées ou rassemblées sur place? Ce qu'on leur disait pour les convaincre de quitter leur travail ou leur maison et de se rassembler à la pagode de Wat Ksa. Est-ce que vous avez entendu quoi que ce soit à ce sujet? Et ce tri, comme vous dites, le tri qui a été fait, qui était choisi pour être amené à la pagode et qui ne l'était pas? Dans votre village, est-ce que les seules familles, les seules personnes qui ont été amenées à Wat Ksa, c'était d'une part, comme on l'a mentionné tout à l'heure, Chanta, et puis la famille de Chum, Keo et Hong. Autrement dit, est-ce qu'il y avait d'autres familles en plus du village de Yin qui ont été amenées à Wat Ksa pour être exécutées? Est-ce que vous savez comment ces familles d'origine vietnamienne se sont rendues à la pagode? Et je parle à la fois de Chanta et de la famille de Chum, mais également d'autres personnes qui auraient pu s'y rendre le même jour. Est-ce que vous les avez vues passer dans le village pour se rendre à la pagode? Est-ce que ce jour-là, vous saviez, même si vous ne les avez pas vus marcher, est-ce que vous étiez au courant que ces personnes avaient été rassemblées à la pagode de Ksa? Et à votre connaissance, y avait-il seulement les deux familles dont on a déjà parlé, ou bien y avait-il plus de monde? Mà chỉ nằm để vô món nó khơi nâu ruột mùi mùa nè ôi xa nà dì ôi nó cực
ឆ្លើយទៅគិតជាតិចិនបាទបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរព្រះកាសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសមាការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតឡាការរួមរស់ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំនិមិត្តសាក់សៃដល់សាក់សៃរូបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងអរអញ្ជើញគាត់ចូលត្រឡប់មកចូលរួមនៅចូលនៅក្នុងបន្ទប់សមាការនៅវេលាម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកចូល